Asei tuang episode khou meic guayna le twna samchu dat khang katina chamdalou datmei hei human development, maansei kasiamhmei twmei tuang luan khou hei katina chamchu cham dat khou na sei hei chamdalou e. Ravningmei nunc guay, Christian nunc guay ruina maansei ti hei Ravguangc lwnluina damclou tuang e. Kumna Ravguangc lwnluimei khou thukmei kanei hei tabui tei cho sa tiki intelligence, aniu khou ningting hei, baihmei Ravguangc tuang bansiam pang khou bai lat latmei ningting, reasoning sw ngammei tuang, rationalize sw ngammei tuang, logical swmei tuang ningting hei maansei na khou Ravguangc ruina bai tap tapmei kalwnluimei khat tiiloumei the. Kaneimei khou ruina spiritual maturity twna samei thu si khang gay khang thaymei, mi kumhmei tuang maansei kheiliak, samei ta the emotional swmei maansei heart, mei lungthu, mei lung khou naimei tuang feeling naimei puat hei ni Ravguangc lwnluimei tuang kheiliak khat dat the. Kumna mi tuang feeling naimei maansei guay hei ganv khat ta sa chualou e thei neihlamei, nzianlou e thei thaymei, kaipat ti e thei neihlamei, chumhmei taanv taanv e thei gaymei, sakhwang swlou e thei gaymei, mi kumhmei tuang khou hei kaguayna hei mi tuang feeling khou tei base sw laki value system hei society khou aniu develop sw e. Kumna mi value system tw bammei ti hei spiritual fruit, Bumaengh tuang thay twna ni kumna Bible ruina tu sa the. Kumna mi tuang moral, social moral values, spiritual values hei hei ni Ravguangc lwnluimei tuang kheiliak khat the. Kumna mi hei secular world khou ruina value system kumna ni sana the. Mei Ravguangc lwnluina damcloumei maansei tipui zaeng khou ruina kumna sa dat di he, Ravguangc tuang hyangrian nganvna daic tang khang aniu khang provision tiilou e Ravguangc rui. Kumna mi luan khou tei secularmei nunc guay rui ni sa bammei hei, seidaukhan human resource twna sana, human resource tw bammei hei maansei hei, o computer thay, kamei computer office khou taanv taanv khang gay, kamei hei science dinc thay, oja khang gay twna ramlam khat khang gaymei tei mi tei resourceful sw e twpui zaeng khou rui human resource twna sa e. Kumna ki seidaukhan ravkhatna guay rui ni, secularmei nunc guay rui ni human resource twmei na tei limit sw langna nuh mak khe. Human possibilities, maansei khat ruina taanc pat ngammei samei charynpui ngam de twmei tei human possibilities twna kumna sana bam the. Kumna seiluan hei aniu Ruangmei tuang WhatsApp group guay khou kum zauc pui ganv khou, ngana pun gay nina de twna samei kummei, rih sw kai liki aniu ram kan nina de tw kummei, kalam gaydau hei debate sw bammei katuang katuang reason nai ngammei kumna ki thu sei ai salou nimei hei maansei hei population gay ni kam gay khang karam bam sini, maansei kikta naimei twmei hei thu Ravguangc tuang bansiam khou katuang natural process khat nai e. Namei natural process tei limited sw e. Maansei tumei khat ta population gay ni tuang the twna phay khat puan o twna puan ngam zat ni tuang how mak ge. Hei zaeng khou ruina gay ni kam gay ku bam sini asan gaylou ni cho katuang natural process khou tei gaylou khang e. Kumna ki thu puan nuhmei guay si puan makmei tei thu tisw makna puan nuhmei guay thu puan khou aniu maansei khou ni gayna bam khou twna ni kariatlou ni e. Kumna cho tiki meic gaymei twmei tei option hamh mak ge. Sei hei Africa khou meic padik nai bammei ki African countries mei guay kandih khou kaniw ram sw pat ngam makna bammei azuh ni nai. Khat da ruina aniu kandih kanmei, aniu kandih tinai khang karamhmei hei rih swmei hei is not a means. Nse ta kamei kaumei rih khou rih sw khou ruina aniu kandih kanlou tuang the twna sa bammei khou ni nai, kanse khou thu pak ta tina aniu ni lungctow bammei ni nai de tiki thu, that is always not the means. Kumna rih swmei twmei khou maan kamei hei maansei khat maanmei twmei hei charynpui ram maan the, maan hei aniu chak siang tw mak the. Kumna, kummei cho tiki maansei kasiamhmei twn, human development tw bammei maansei kasiamhmei twn tei aniu charynpui lungc ram gut gutna charynpui ram kasiam kasiamh khang kei nai. Kumpui nai Ravguangc lwnluimei tuang maansei khou naimei ngamv, Ravguangc rui tiiloumei tuang ngamv, katuang hyangrian tang khang nganvna tiiloumei provision tei laatow pui ganv khou, aniu maansei khou hei charyn pi ngam nai twmei hei aniu thay. Kumna asei aniu Ruangmei khou mei tuang charyn pi ngam tei lungclianmei maansei sa pat ngam mak bam sini, kandih baihmei khou tu sa pat bam ding the. Sports khou sa tiu, charyn pi ram hei heina sana bammei football khou sa tei Messi, Ronaldo thay mak khe, lawn tennis khou sa tei, taw Roger Federer kummei, Nadal kummei sw bam gay the. Khou ruina scientist khou taw hei azu scientist kasiam patlana science khou sw phungc patna bammei guay, aeroplane kasiam patna bammei, atom bomb kasiamna bammei, nuclear kasiamna bammei, taw hei science tuang development, mobile tabui tuang technology azu kasiam patna bammei, kandih khou hei charyn charyn pei thiak kasiam patna bammei guay hei maansei rui kasiam tu rana de. Kumna mei tuang ngam tei nai e twmei hei Ruangmei na guay lwm khang kage nai tu. Kumna baihmei pary rana ra lana hei sw kan de, hei sw kan de tw bam san nunc tuangmei. Maansei khou hei charyn pi ngam nai, kazaeng thu maansei hei Ravguangc lwnluina damcloumei tuang puat di twmei hei. Mei tei lwm si sing singna mei khou tei aniu karam chang sip sip thau mak sa. Ruangmei na guay mei sw tuang the. Taw hei aniu ramh tidai nimei tuang hei, ni khat khat de the ai kumna sa tuang na bam tuang e. Kandih khou lungc gaymei ganv charuk ganv chanei. Sai India khou sai tei Azim Premji kummei, Mukesh Ambani kummei, khou ruina Ratan Tata kummei, khou ruina Adani kummei. Meic rammei khou sai tei Jack Ma kummei, khou ruina Bill Gates kummei, Elon Musk kummei. Ganv charuk ganv chanei na de hei, ai taw pa pat kamei hei. Mi nunc guay hei Ruangmei na sw bam kha. Kummei thei Ruangmei ti hei kandih khou thay kachin bam kani dina. Kumna Tata kai, Tata company kai hei country tamruh dakdei khou kakai tuang business lan patna taw hei. Kakai pou tu Mumbai khou dungc bam di tiki kakai ramh ha thousand, thousand acres kandih kapwm khou kakai ramh hei expand sw bammei na se. Tata Nano car tuang industry kasiam khang na sini 500 acre daw kage naina. Mi kummei tei taw hei South Africa khou, African countries khou, Cambodia khou, Thailand khou, tabui tabui khou kaniw tuang business lan patna Tata kai hei kakai ramh expand sw ta bammei na. Ruangmei na guay hei mi kummei kaningting naimei, lungc gaymei, syandai sinmei, ngam sinmei sa pat pi nai. Kumla twna mi na guay tei ravchap tat khang, meic gay khang, kakhang na ning lana ganv khat kan si ning mana swzin swza kaimei hamh makmei sei, meic rammei lungc gaymei guay ruina kandih khang kha khang, kandih khang gay khang kasiamhna sw bam gaymei guay hei humble sw kei dat lana sw bammei kummei ravchap tatmei meic siam pa. Kumpi nai ta Ruangmei ramh hei taw nai bammei Noney district, Tamenglong district khou na nai bammei ramhlauna ta tei Ruangmei kandih di the, Zeliangrongmei kandih di the twna kakhanna bammei lungning ti hamh makmei. Ruangmei kandih hei Mumbai khou, Delhi khou, America khou, Canada khou, Japan khou, China khou, Cambodia khou, Thailand khou lu tar khou na si. Ruangmei ramh expand sw ta khou na. Kumna maansei kasiammei tin thu sky is the limit. Taw secular world khou sai ta, Christianmei lat khou sai tei Ravguangc tuang hyangrian tan khang nganvna ngam nai twmei ku di the. Charynpui ngam de maansei khou naimei hei. Hei zaeng khou rui human development twmei twn tei charynpui lungc ram gut gutna aniu kasiam khang nai. Lwmloumei le kazauhna, confident naimei le kazauhna kasiam di. Kumna, maansei kasiam bam tei oi ram tuangmei ne, Ruangmei na guay thu ram sw numei ne tw bam tei nu tuangmei. Ruangmei na ni kasiammei tei pat pun de. Aniu ruina opportunity tii ti mana si, Ruangmei na guay ti hei. Lairik ram cham ti cham tunlou ti mana si. Hei zaeng khou ruina asei tazei tuang lam ai sadatna bammei hei. Objective pangu charuk ai saloumei tei atuang YouTube channel khou ni nai katuang e, king kaluailou da ro. Mi hei tazei na rui sw khang hamh e. Private school baihmei guay tazei khang sung chuchui bammei kalam nga se khou nai khang de di ki tu comprehensive swna human development ta bammei hei. Ningting nai khang, ravchap tat khang, meic gaymei sw khang, sendaimei sin khang, meic twnmei khou kasiamlou khang twmei hei, Ruangmei na guay tuang attitude, Ruangmei na guay tuang mindset tei kalun thay la twna kasiam ngammei school aniu khou nai laki kasiam khang e twna sa bammei lat tei. Tazei khang na, tazei school khou admission guang gay khang na sa bam tuang de twmei lungning thiammei khou tei, kakhan keylou puriu twmei hei mei guayna khou zaenghuay da ni e. Mi hei Ruangmei bam khou, Ruangmei kandih, Zeliangrongmei kandih khou education movement khat phungc guang khang tazei rui sw bam tuang e. Kinglou o, private school baihmei guay ni, nangniw rui taanc na bammei gaymei nai bam rey the, gay chui the. Nangniw ni mei tei taanc tina gay pan de tw thei talou pu. Kazaeng tu nangniw ni Ruangmei na, Zeliangrongmei na ta kasiam bam tuang thina. Aniu hei benchmark khatlou laki maansei kasiammei tuang hei zay kauh thau khang kage nai. Mi nei tei alau nunc aniu school khou guang kulou nimei tu gazat ni tuangmei. India khou population nai bammei hei 1.4 billion di de population. China mei khang sung sing gay ke thina. Hei chukmei population nai bam di, aniu school gay ti theimei rammei paku bam di. Alau aniu Ruangmei na ganei ganthumna ta sut la twna, khat khat ta sa kei lana swmei zat ti hamh makmei. Ruangmei na ti hei taw sa bammei tuang sarinpui ngam Ravguangc rui tiilou bammei ngam tei realize sw khang tu kumna kasiamh khou tu twmei tuang khou with seriousness aniu kasiamh khang kage nai. Mi kasiamh nimei hei kaikhunc khou, church khou thu kasiamh khang hamh mak ge, school khou kasiamh khang thina. Hei zaeng khou ruina school hei tabui thiak sw nina twmei ti the tazei rui rana bammei hei. Meic guayna kakhan keylou dat pu o. Kumlana bai thu tat bam puni, tazei khou cham mak bam puni, human development tw bammei hei maansei khou twn hei charinpui ngam nai e twmei tei. Mi lat hei ai sa kaluai dat talou ni, maansei twn hei charinpui ngam nai. Mei ngam tei realize sw khang aniu Ruangmei na guay tei ni kasiamhlou khou kum pi nai. Ruangmei ganv khat hei meic ching ching khin swna Ruangmei meic rav bam sini, aniu hei ngam thau puni de. Sandai sinmei hei gay thau kasing gay pat pui ganv khou aniu ram hei kandih kun padeih expand sw tat puni. Ruangmei colony US khou nai, taw hei Kentucky khou Gungsaimei tuang colony nai tw bam the kum gay. Canada khou Ruangmei leikai nai, Japan khou Ruangmei leikai nai, South Korea khou nai, China khou nai, UK khou nai, South America, South Africa khou nai, Thailand khou nai twna expand sw tat ru khou ni kandih bai tu ni. India khou ni Mumbai city, cosmopolitan city guay khou tei Ruangmei tuang leikai ruina kasiamh tat ru khou ni. Mei kasiamh tat nimei hei sarinpui ngam nai maansei khou twmei tei realize sw la twna mei twn tei lwm la twna si sing singmei ram kasiamh aniu kasiamh khou timei the. Pan tu hamh mak ge. Kumna mei kasiamhmei tei aniu kandih khou kumna kasiamh ngammei school tiipat khang de. Kum mak san nu tu ma swna sa pan tu mei. Meic rammei bam tu sw ta bammei san ma swna sa pan tu. Kumna kaluai dat dat nai sa bam tuang e taw Imphal khou sw bammei guay rambai hamhmei kani sw bammei. Alau nunc school hei mark secure sw gay khang. Mark secure swna top 25 khou tei guang e tw thei admission guang gay khang. Kummei thei business gay khang. Twmei object kathumh khou rui kabang karuh hei di kam hian tam mak ge mani Imphal khou sw bam gay mak guay. Kumna nzianmei guay kaluai dat nai salou ni e, education movement akhat aniu khou guang khang kage nai aniu kandih khou. Mi nei tei maansei khou sarinpui ngam nai e, Ravguangc lwnluimei tuang ngam nai e twmei tei aniu realize sw puni. Mi nei tei Ruangmei hei hym hymna kalu bung bungna mi kandih khou lungclou ngam puni de. India khou hei IAS officer hei taw hei active sw bammei 4500, 600 tu gay nai active sw bammei. Mei ga mi 4000 pang khou ta, 600 pang khou tei 1000 hei Ruangmei na sw bam khwan thu ne. India khou hei kalu bung bung bam kan tuang di ne. Tingkum pum ganv ruh ganv ruh ganv ruh thap pat thu ne IAS a. Thap pat bammei twbi zaeng. Kazaeng thu aniu tuang brought up tui. Nursery khou rui cham thaumei tei suai tei nai na. Mei tei kasiamh twn da re tw thei IAS thadok thadok baihmei taw hei RBI tuang ni, tabui tuang ni, IFS ni, IRS ni thadok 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 tingkum pum pat bam khou tuang di aniu Ruangmei na guay. Mei kummei school tei kasiamh pat khang kage nai. Sei hei atuang school gay de si de sa bam nai. Aniu tuang result outcome. Aniu na nunc guay, aniu tuang school khou ku bammei na guay ganv zu success sw ta kata. Including tazei, aniu kumna than khang di. Mei kumna numei hei sai ti tu kum ti tabui sw katam khou tu, tabui sw di gay puni bo, tabui zaeng khou rui IAS thap bam tuang, tabui zaeng khou rui engineer, MBBS thadok thadok bam bam tuang. School khou kumna cham tina. Tabui ganv ti tu tina. Twmei tei review sw dat, sw dat, sw dat lana sarinmei tuang comprehensive swmei thiak khou cham gut khwan aniu na guay ti hei. Mei ti swmei tui tei nu tu mei aniu na guay. Kaganv zaeng pan de. South Korea, kaniw kumna katumna dai tha khou tui thi tu. Vigorous swmei thiak khou aniu maansei kasiamhmei hei, aniu kasiamh gut khang de. Kumna gay tui thei. Conventional swna, class 1 khou the, by heart mark ti thu, by heart sw thu, class promoted. Mu dat dut, cham kathiak khana conventional swmei thiak khou cham mana ramlun nai tam the. Kadadik dingmei thiak khou taw phay palat tana, sarinmei thiak khou maansei tuang ngam tei realize sw khang kasiamh ni nai twmei tuang focus swmei tuang thiak khou, comprehensive swmei thiak khou maansei hei kasiamh khang kage nai. Mi nei tei Ravguangc lwnluimei tuang charinpui ngam tei aniu lunglian pat ngam puni. Human resource twmei phaan tei human possibilities, human capabilities. Sarinpui tuang dike maansei rui taanc pat ngammei twmei ngam tei aniu how pat puni. Mi nei tei aniu Ruangmei kakun khatna khou lungc bammei nunc sw bam sini aniu kandih ni tidai pat pun de. aniu tuang ngamv ni tidai pat puni, aniu ningting ni tidai pat puni, aniu tuang sandui sanlan ni gay thau puni. Mi nei tei Ravguangc hym swna aniu lung khang the twmei hei meic guayna khou sei kariaklouna lairik chammei tuang educational movement hei aniu kandih khou tiguang khang nai e twmei tei kumna sei meic guayna khou tiningtowlou datmei tuang the. Thuanc ku the.